siia ja Erik Vaks on sündinud 87. aastal. Oleval võistlejal Mati Valdasaalet on kätitegusid ja Erki Ala on meiliks 2011. aasta Eesti meister. Ja võin nimetada tõenäoliselt teda parimaks rannamaatajaks Eestis, sest ka selle alal on saanud maailma meistrivõistluste medaleid. Erik Vaks on tulnud 6 korda Eesti meistriks, seda alates siis 2006. aastast 2009. aastal on Erik Vaks nimetatud Eesti parimaks maatajaks. Ja Erik nimetab ise oma karjääri paremaks tulemuseks Euroopa meistrivõistluste 5. kohta eelmisest aastast. Thank you.
tundub, et mõlemad sportlased juba vaikselt leppinud selle tulemusega, mis on eelikaks on punktid saanud. Eelkõra on natuke ka siis ja maailma osutada. Valida saab siis kas püstimaailmas või partner, kui partner maailmise valida, siis võin valida kas käed tuljaga või riski või kaardi, siis eelikaks soovib tõenäoliselt ülepidamist teostada, sest tema valis aga kaardi. Ja oligi kaks punkti lisaks tulnud. Ja teine kaks punkti 70 punkti Marek Reiman võib välja kuulutada käe tõstmisega võitja ja võitjaks on Eelik.